Merhaba. Tüm dünyada mimari algımızı önemli şekilde değiştiren bina sayısı iki elin parmaklarını geçmez. Mimari açıdan son derece önemli, çok az sayıdaki bu binalardan bir tanesi de İstanbul'daki Ayasofya Camii. Ayasofya, kutsal bilgelik anlamına geliyor. Yüzyıllardır İstanbul'un sembollerinden biri olan Ayasofya, kelimenin tam anlamıyla eşsiz bir yapı. Sadece büyüklüğü veya kudretli görünümüyle değil, tasarımı ve mimarlık tarihi açısından da eşsiz öneme sahip. Yakın zamana kadar müze, bugün ise yeniden cami olarak kullanılan bu muazzam yapı aslında 6. yüzyılda bir kilise olarak inşa edilmiş. Binalar da canlılar gibidir. Zaman ve toplumlar değiştikçe farklı anlamlar ve fonksiyonlar yüklenirler. Bir kilise olarak inşa edilen Ayasofya'da Osmanlı İmparatorluğu'nun 1453 yılında İstanbul'u fethetmesinden sonra farklı bir işlev üstlenmiş. Şehirdeki en önemli Bizans kilisesi olduğu için dikkatleri üzerine çekmiş. Fatih Sultan Mehmet'in talimatıyla yapı camiye çevrilmiş. 1453 yılından 1934'te müze olduğu döneme kadar cami olarak kullanılmış. Yaklaşık 86 yıl boyunca müze olarak hizmet verdikten sonra 2020 yılında ise bir kez daha cami olarak kapılarını açmış. Şimdi gelin Ayasofya'nın yaklaşık 1500 yıllık geçmişinde hızlı bir tura çıkalım ve hem tarihi hem de mimari açıdan önemi üzerine konuşalım. 1. Ayasofya'nın inşası 4. yüzyılda gerçekleşiyor. İstanbul'un eski adının Konstantinopolis olduğunu duymuşsunuzdur. Roma İmparatoru Konstantin tarafından verilen bu isim, Konstantin'in şehri anlamına geliyor. Aynı dönemde Hristiyanlığı kabul eden İmparator Konstantin, sarayının yakınına bir kilise inşa edilmesi için talimat veriyor ve Ayasofya'nın temeli atılıyor. Fakat şu an bakmakta olduğumuz bina, Konstantin'in zamanında yapılan orijinal yapı değil. O dönemde var olan bina ve yerine yapılan bir sonraki bina, şehirdeki ayaklanmalar ve yangınlar sırasında yanarak yok oluyor. Yani bildiğimiz Ayasofya, aynı yerde inşa edilen yapıların üçüncü ve sonuncusu. 532 yılında yapımına başlanan ve İmparator Justinianus döneminde inşa edilen en önemli eser, bugün hala İstanbul'da görme şansına sahip olduğumuz 3. Ayasofya. Kilise ve cami gibi dini yapılar, bir toplumu bir araya getirmek gibi önemli bir işleve sahip olmalarının yanı sıra, tarih boyunca hükümdarların gücünü temsil etmeleri açısından çok önemli bir rol üstlenmişlerdir. Justinianus gücünü temsil edecek devasa bir kilise yaptırmak istiyor ve bunun için kuramsal bilgiye sahip iki alim işe alıyor. Bu kişiler geometri, matematik teorisi, fizik gibi alanlarda dönemin şartlarına göre derin bilgiye sahipler. Ancak Justinianus, mimarlarından farklı bir yapı inşa etmelerini, bu kez klasik bazilika planını kullanmak yerine merkezi bir alan da oluşturmalarını istiyor. Ayasofya'da merkezi alan dairesel formda oluşturuluyor. Kilisenin mimarisindeki en büyük yenilik ise geleneksel bazilikal plan ile merkezi kubbeli planın bir araya getirilmesiyle ortaya çıkıyor. Şimdi yapıyı mimari, daha doğrusu geometrik açıdan ele alalım. Son derece gösterişli, büyük ve yüksek bir kubbe var. Romalıların daha önce de büyük kubbeler inşa ettiğini düşünebilirsiniz. Örneğin Pantheon aklınıza gelebilir. Ancak daha önceki örneklerde daire şeklindeki kubbe gene daire şeklindeki duvarın üzerine yerleştirilmiştir. Ayasofya ise bundan farklı. Daire şeklindeki kubbe kare şeklindeki bir alanın üstüne oturuyor. Kare şeklindeki bu tabanın yanlarından 2 tane yarım küre çıkıyor ve bu da klasik bir bazilika planını anımsatıyor. Peki, kare formundaki bir yapının üstüne yarım küre şeklinde bir kubbeyi nasıl oturtmuş olabilirler? Bunu pandantif kullanarak başarmışlar. Eğer kubbenin alt kısmına bakarsanız, kubbenin 4 yayın üstünde aşağı doğru geldiğini görürsünüz. Bu 4 yayın arasındaki üçgene benzer eğimli alanlar mimaride
pandantif olarak adlandırılıyor. İşte bu kadar büyük bir kubbe ve oluşturduğu ağırlık aklımıza en son gelecek en narin görünümlü alan sayesinde taşınıyor. Mimarlar kubbenin ağırlığını taşıyan duvarları başarıyla gizlemişler. Kubbeler sadece aşağı doğru değil, aynı zamanda dışa doğru da kuvvet uyguluyorlar. Bunun bir kısmı iki taraftaki yarım kubbe ile karşılanıyor ve binanın doğu yönünde, bunun da altında 3 küçük yarım kubbe daha bulunuyor. Pandantifler üstünde yükselen kubbenin bu büyüklükte görüldüğü dünyadaki ilk örnek Ayasofya. Oldukça riskli, hatta tehlikeli ve son derece hırslı bir mimari proje. Ama bina bugün hala ayakta ve hala İstanbullulara hizmet ediyor. Bu sebeple Ayasofya mimari açıdan çok önemli bir başarı ve mühendislik tarihi açısından da büyük önem taşıyor. Aslında Ayasofya'nın muhteşemliğini anlamak için mimar ya da mühendis olmaya gerek yok. Binanın önüne gelip de kafanızı yukarı doğru kaldırarak baktığınızda kendinizi bir dağa bakıyor gibi hissediyorsunuz. Heybetli ve görkemli. Konstantinopolis, Doğu Bizans'taki en önemli şehir. Ve bu şehir hem jeostratejik konumu hem de doğal güzellikleriyle bir hazine olarak görülüyor. Bu hazinenin, yani şehrin gerçek mücevheri ise Ayasofya. Bizans İmparatorluğu düşüşe geçtiğinde, imparatorluk alan açısından küçülüp finansal olarak zayıflasa da Ayasofya iyi durumda muhafaza edilen çok az sayıdaki binadan biri oluyor. Osmanlı İmparatorluğu Bizans'ı fethettiğinde şehirdeki diğer binalar pek iyi durumda değilmiş. Fakat Ayasofya, kiliseden camiye dönüştürülerek İstanbul'daki en görkemli yapı olarak hayatını sürdürmeye devam etmiş. Ayasofya'nın camiye çevrilmesindeki önemli etkenlerden biri konumu. İstanbul Boğazı'na çok yakın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden kısa bir süre sonra 1460 yılında bu bölgede Topkapı Sarayı'nın inşaatını başlatıyor. Osmanlı saltanatı yaklaşık 400 yıl boyunca bu bölgede ikamet ediyor ve devlet yönetimi de buradan yürütülüyor. Ayasofya bir zamanlar Bizans İmparatorluğu'nun gücünü gösteren bir sembol iken, kiliseden camiye çevrilmesiyle bu kez Osmanlı Sultanı'nın hakimiyetini ve kudretini vurgulayan, Osmanlı İmparatorluğu'nun ise gücünü tüm dünyaya gösteren bir sembole dönüşüyor. Dini mekan olarak anlam ve kullanımını bir yana koyacak olursak, Ayasofya tarihi boyunca hakimiyete, otoriteye ilişkin çok kuvvetli bir sembolik öneme sahip olmuş. Evet, şimdi kilisenin camiye çevrilmesinin getirdiği değişiklikleri gözden geçirelim. İlk gözümüze çarpan bina içindeki mozaiklerin üstünün kapatılması. Mozaiklere zarar verilmeden ince bir alçı tabakası ile üstleri kaplanmış. Bu alçılardan bir kısmının 20. yüzyılda yapının müze olarak kullanıldığı dönemde çıkartıldığını görebiliyoruz. Cami öncesi döneme ait mozaiklerde Hazreti İsa Hristiyan inancında ve Doğu Ortodoks kiliselerinde alışılageldiği şekilde Pantokrator, yani Tanrı İsa olarak betimleniyor. Oysa İslam dini Hazreti İsa'yı sadece peygamber olarak kabul ediyor. Dolayısıyla mozaiklerin üstünün kapatılmasının bir sebebi bu. Bunun da ötesinde İslam sanatında dini alanlarda insan figürü kullanılmadığı için neticede tüm mozaiklerin üstünün kapatılmasına karar veriliyor. Camilerde figüratif süslemeler yasak olmakla birlikte tezyinatın son derece görkemli olduğunu görürüz. Burada da ilk gözümüze çarpanlar oldukça büyük ebatlı ve muhteşem güzellikteki hat eserleri. Uzaktan baktığımız için büyüklüklerini tam olarak algılayamıyor olabiliriz. Ama daire şeklindeki büyük hatların çapı tam 7,5 metre. Büyük ebatlı bu 8 hatta Allah, Hazreti Muhammed, 4 halife, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed'in torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimleri yazılı. Bu hat levhalar dönemin en ünlü hattatlarından Kadı Asker Mustafa İzzet Efendi tarafından yazılmış.
Hat sanatı, İslam sanatının belki de en önemli ögelerinden biri. Hz. Muhammed kendisine gelen vahiylerle Allah'ın sözlerini birebir söylediği için Arapça kaligrafi ve hat sanatı son derece önemli bir yere sahip. Kur'an-ı Kerim'den ayetler ve diğer dini yazılar özel bir ihtimamla yazılarak dini mekanlarda kullanılıyor. Ayasofya'ya ilk girdiğinizde eskiden kilisenin sunak bölümü olarak kullanılan kısımda caminin mihrabını görebilirsiniz. Ancak mihrap sunağın tam ortasında değil, zira kıbleyi gösterecek şekilde ayarlanmış. Mihrap gibi müezzin mahfili ve hünkâr mahfili de binanın kiliseden camiye çevrilmesi sırasında eklenen ögeler. Hem mihrap hem de bunu çevreleyen minber ve hünkâr mahfili gibi diğer mimari ögeler kendi aralarında ahenkli bir düzene sahip. Bununla birlikte yapının mimari planlamasındaki yön, Mekke'yi işaret eden mihrap ve bunu çevreleyen mimari ögelerden farklı. Hünkâr mahfiline biraz daha yakından bakalım. Çok görkemli. Fatih Sultan Mehmet son derece önemli bir hükümdar. Osmanlı İmparatorluğu'nun tek hükümdarı olduğu gibi dini alanda da yönlendirici güce sahip. Halifelik henüz Osmanlı'ya gelmemiş. Fakat Osmanlı, İslam aleminin liderliğini üstlenmiş durumda. Özellikle de İstanbul'un fethinden sonra Fatih'in namı tüm dünyaya yayılıyor. Belki de bu sebeple kendisiyle kimlerin konuşabileceğinden başlayarak pek çok şey son derece sıkı protokol kurallarına tabi. Camiye geldiğinde kendisine özel girişten geçerek sultan mahfiline çıkıyor ve burada ibadet ediyor. Herkes onu görebiliyor. Ancak kimse yakınına yanaşamıyor. Sultanın namaz kıldığı yer cemaatle aynı düzlemde değil, daha yukarıda. Binanın dışına geçecek olursak, Ayasofya'nın camiye çevrilme sürecindeki en önemli değişiklik tabii ki binaya eklenen minareler. Bu gördüğünüz minareler tasarım olarak Osmanlı mimarisinin vazgeçilmez ögelerindendir. Farklı coğrafyalarda minarelerin hatta camilerin farklı mimarilere sahip olduklarını görebilirsiniz. Ayasofya Camii'nin ince uzun minareleri şehrin semasını kaplıyor. Minarelerin yüksekliği sayesinde müezzin ezanı veya salayı minareden okuduğunda ses Yeditepe'li şehirde çok daha uzaklara ulaşabiliyor. Günümüzde ise her ne kadar mimari açıdan geleneği sürdüren ince uzun minareleri görmeye devam etsek de minarelerin üzerinde sesin daha da uzağa ulaşmasını sağlayan hoparlörler kullanılıyor. Yani minareler fonksiyonel oldukları kadar kültürel öneme de sahipler. İstanbul'a gelen bir yabancı minareleri gördüğü anda bunları Osmanlı mimarisiyle bağdaştırabilir. Zira bu stildeki minarelere İran'da veya Mısır'da rastlamak oldukça güç. Bu minarelerin Türkiye'de görebileceğiniz Anadolu topraklarına özgü bir tasarım ve Osmanlı'dan kalan bir kültürel sembol olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi, bugün var olan 4 minareye yapıldıkları tarih sırasıyla bakalım. Güneydoğu'da bulunan Tuğla Minare, Fatih Sultan Mehmet dönemine tarihlenmektedir. Babı Hümayun tarafındaki minarenin 2. Selim döneminde ünlü Mimar Sinan tarafından yapılmış olduğu düşünülmektedir. Diğer 2 minare ise Sultan 3. Murat zamanında yine Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Camilerde bulunan minare sayısının da özel bir önemi var. Birden fazla minare ve şerefe hanedan mensupları tarafından yaptırılan ve Selahattin camileri diye adlandırılan camilerde olur. Ayasofya'nın tam karşısındaki Sultanahmet Camii'nde 6 tane minare var. Yapıldığı dönem için bu oldukça alışılmadık bir uygulamaymış. Zira o zamanlar 6 minareli tek cami Mekke'deymiş. Konumu ve mimarisiyle Sultanahmet Camii, Ayasofya'nın Osmanlı mimari tarzını nasıl etkilediğinin ipuçlarını da veriyor. Elbette Osmanlı döneminde mimari açıdan önemli buluşlar yapılmış, özgün bir tarz yaratılmış ve görkemli örnekler inşa edilmiş. Fakat yapıldığı dönem de göz önüne alındığında
Ayasofya'nın hem kubbeleri hem de planı açısından mimari anlamda çok önemli bir örnek olduğunu ve kendinden sonra yapılan başyapıtlara bile ilham verdiğini de bir kez daha vurgulamak isterim. Ayasofya'yı ziyaret ettiğinizde ise, yani binanın içine girdiğinizde, insanın aklına ilk gelen tabii ki binanın mimari özellikleri olmuyor. Öncelikle içinizi farklı bir his kaplıyor. İçinde bulunduğunuz yapının ne kadar muhteşem, etkileyici ama bir o kadar da gizemli olduğunu hissediyorsunuz. Adeta duvarlar ışığın içinde kayboluyor. Son derece mistik. Devasa kubbenin tabanına 40 tane pencere yerleştirilmiş. Bu pencerelerden içeri çok hoş bir ışık geliyor ve kubbe havada duruyor hissi yaratıyor. Pencereler kubbeyi adeta hareketli gibi gösteriyor ve bu pencerelerden gelen ışık gösterişli mermer duvarların üzerine dökülüyor. Yapıya gizemli bir duruş kazandıran bir diğer etken ise zorunlu yapısal ögelerin son derece güzel şekilde saklanmış olması. Duvarlar neredeyse tamamen renkli mermerlerle kaplanmış. Yukarıda mermerle kaplanmayan yerlerde ise altın mozaikler görüyoruz. Başyapıtın mimari ögelerini vurgulamak üzere iç mekanda resim kullanılmaması binanın mistik atmosferini daha da ön plana çıkarıyor. Pencerelerden süzülen ışık, altın mozaikler, renkli mermerler, bunların tümü ahenkli bir renk geçişiyle mekana hareket ve enerji veriyor. Son olarak, tüm bu muhteşemliğin yüzyıllardır aynı yerde olduğunu, nesiller boyu insanların bu yapıyı ziyaret ettiğini ve İstanbul'da yaşayan sayısız insanın hayatına dokunduğunu düşündükçe insanın içini ayrı bir his kaplamaya başlıyor. Evet, bugün hala ayakta duran yaklaşık 1500 yıllık bir binayı inceledik. Yapının yaşını görebileceğiniz yerler de elbette ki var. Bu kadar uzun sürede önemli değişimlerin yaşanmış olması son derece olağan. Zemin mermerleri bile geçen zamanın izlerini gösteriyor. Duvarlardaki mermer kaplamaların bir kısmı kaybolmuş, kaybolan yerler boya ile kapatılmış. Değişik zamanlara tarihlenen mozaikler var. Sonradan yapılan değişikliklerden bahsederken kubbedeki muhteşem hat çalışmasını da unutmayalım. Binanın cami olmadan önceki dönemdeki mobilyaların ve kilise olduğu dönemdeki Hristiyanlığa ait dini objelerin hiçbirisi günümüze ulaşmamış. Bunların yok olmasının sebebi ise Osmanlı İmparatorluğu'nun fethi değil, Batı Avrupa'daki Hristiyanların düzenlediği Haçlı seferleri. Hristiyanlığın kutsal topraklarını yani Kudüs'ü Müslümanlardan geri almak üzere 1204 yılında düzenlenen 4. Haçlı Seferi sırasında Venedikli tacirlere oldukça borçlu durumda olan Haçlılar kutsal topraklara savaşmaya gitmek yerine Konstantinopolis'i işgal ediyor ve yağmalıyorlar. 1261 yılında Doğu Roma kenti tekrar ele geçirdiğinde Ayasofya'nın oldukça harap durumda olduğu biliniyor. Neyse ki restore ediliyor. Bir zamanlar Ayasofya'da olan pek çok değerli obje ise günümüzde Venedik ve dünyanın diğer şehirlerindeki müze ve kiliselere dağılmış durumda. Evet, inşasının üzerinden 1500 yıl geçmiş olsa da Ayasofya hala çok ama çok görkemli görünüyor. Dünya üzerindeki çok az yapının sahip olabileceği kadar uzun tarihi, hükümdarlar için siyasi önemi, mimarlık tarihi ve bilimi için ehemmiyeti, büyüklüğü ve heybeti kadar yaşının getirdiği bilgelik de binaya ayrı bir gizem katıyor. Hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar için sembolik anlamının yanında, farklı inanç gruplarından insanlar için de turistik ve ruhani bir çekim merkezi olarak görülen Ayasofya, İstanbul'un, Türkiye'nin ve tüm dünyanın en önemli mimari eserlerinden biri olarak tanınıyor. Yüzyıllardır kutsal bilgeliğiyle insanları büyülemeye devam ediyor.